Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Завод хъуамӕ куса ӕппӕт гуырахстӕй. Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты продукци уадзӕн завод. Ӕнӕкъуылымпыйӕ нӕ республикӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕнын. Нӕ бӕстӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыдысты специалисттӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Нӕ бӕстӕйы райрӕзты перспективӕтӕ паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Заводы уавӕр нымад ӕрцыд ӕппӕрццагыл. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты продукци уадзӕн куыстуат ӕмӕ банысан кодта заводы егъау потенциал, фӕлӕ равдыста йӕ нӕразыдзинад кӕй нӕ кусы, уый фӕдыл. Хъамболты Марат ма сӕрмагонд хъусдард аздӕхта кусджыты социалон хъахъхъӕнынады фарстытӕм. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы инспекцион азылды фӕстиуджыты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕг. Дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты продукци уадзӕн завод иу ранмӕ хъуамӕ лӕууа, фӕлӕ куса адӕмы хӕрзӕбонӕн, банысан кодта Хъамболты Марат. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг бабӕрӕг кодта завод, цӕмӕй рабӕрӕг кӕна цы аххосагӕн лӕууы куыстуат ӕмӕ бынӕттон дыргъкуыстгӕнджытӕн йемӕ цы проблемӕтӕ ис, уый. Когда запустится? У нас сезон начинается в конце сентября, в начале октября. Понадобится порядка 600 тонн. В первую очередь у наших граждан надо, у частных лиц нужно принимать. Мы И за ценой мы будем наблюдать. Ӕрӕджы Тбилисы адӕмимӕ фембӕлды рӕстӕджы хъӕууонхӕдзарадон продукци уарзджытӕ рахъаст кодтой республикӕйы разамынадӕн, сӕ дыргъ сын ныллӕг аргъыл кӕй фелхӕнынц ӕмӕ ма сын ацӕугӕ азы цы дыргътӕ ауӕй кодтой, уыдонӕн сын сӕ аргъ кӕй нӕ бафыстой, уый. Он столько потратил, себестоимость яблок 30 рублей, а ты говоришь, что дайте, сдайте яблоки за 12. Как? Каким образом? Вам же государство активно помогало, а сейчас государство отстаивает интересы населения. Они своим трудом заготавливают, а потом вы их загоняете в такие условия. Завод уавӕр кӕцыйы арӕзтадыл бахардз ӕрцыд 650 милуан сомы Хъамболты Марат банымадта критиконыл. Ифтонггӕрзтӕ хъомысад продукци ис, фӕлӕ куыстуат нӕ кусы. Кусӕг адӕмы ӕнцой балӕууыны бӕсты заводы алыварс сывзӕргӕ корпоративон конфликт ӕмӕ стыр хӕстӕ ӕркодтой уымӕ, ӕмӕ абон заводӕн йӕхицӕн хъӕуы кризисӕй рахизыны амӕлттӕ агурын, ныффыста йӕ телеграм-каналыл президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Когда закроете долг? Немного подумать, не хочу вас обманывать. А до сих пор вы не думали об Мы этом? думали, но не все от нас зависит. От вас, только от вас зависит. Слабо, Слабо, слабо. Целные жены. У них долги за долгами, они так не выйдут никогда на нормальную рентабельность. А мы не будем ждать, пока они захотят платить зарплату. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, заводӕн стыр потенциал кӕй ис. Ӕрмӕст ивгъуыд аз уый Южный садӕй балхӕдта 600 тоннӕ фӕткъуытӕ, бынӕттон фермертӕй та 200 тоннӕйы. Уый та дзурӕг у, куыстуат хъӕугӕ кӕй у, ууыл. Вот эти расчеты, которые вы говорили, вы их до конца сделаете и посмотрим перспективы вашего предприятия. Спасибо огромное. Если их нету, то зачем дальше этим заниматься? Хъамболты Марат хицӕн хъусдард аздӕхта кусджыты социалон хъахъхъӕныны фарстытӕм. Бахӕс кодта, цӕмӕй куыстмыздимӕ баст фарстытӕ ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг ӕрцӕуой. Адӕм бакуыстой ӕмӕ хъуамӕ сӕ куыстмызд райсой, зӕгъгӕ. Куыд стут? Зарплата на фидынц, на? Карманы пустые. Пустые? Есть старый долг, руководство остался в районе 7 миллионов. То, что касается задолженностей, шутить ни с кем не будем. Задолженности нужно закрывать. Давайте мы сразу договоримся. Хорошо, они у нас Это, это первая причина, почему я сюда приехал. Йӕ инспекцион азылдӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта паддзахадон инвестицитӕ ӕрмӕст гӕххӕттытыл фыст хъуамӕ ма уой, фӕлӕ дзы уа реалон цӕстуынгӕ фӕстиуӕг. Кӕд ӕмӕ паддзахад сӕдӕгай милуантӕ ӕвӕры рауагъдады, уӕд ын йӕ фӕстиуӕг адӕм хъуамӕ уыной. Фӕллойы куыст чи кӕны, куыстуӕтты чи фыдӕбон кӕны ӕмӕ йӕ кусӕг дыхӕй республикӕйы рӕзтыл чи архайы, банысан кодта Хъамболты Марат. Кокойты Анжела, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕныны фадӕттӕ уыдон рафӕлгъауыны нысанӕн сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыдысты специалисттӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Кусӕгон балцы фӕлгӕтты уазджытӕ бабӕрӕг кодтой районты энергосистемӕйы техникон уавӕр. Нӕма уал бӕрӕг цӕуынц иууыл проблемон бынӕттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд нывӕзт. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Цӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ электроэнерги ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуа, уый тыххӕй республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕрцыдысты иугонд энергетикон системӕйы техникон инспекцийы специалисттӕ. Уыдон бынаты бӕрӕг кодтой электрон хызӕгты техникон уавӕр. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ныридӕгӕн бабӕрӕг кодтой Бузалайы хъӕуы цы дӕлстанцӕ ис Дзау, зӕгъгӕ, уый. Республикӕйы энергосистемӕ модернизаци куыд цӕуы, уый тыххӕй радзырдта сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбысты Ацӕмӕз. Ныридӕгӕн электрон хызӕгты уавӕр бӕрӕг кӕнынц аст къорды. Ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд къамис, цӕмӕй саразой фӕндагон картӕ Хуссар Ирыстоны энергетикӕйы къабазы райрӕзты стратегион нывӕзт. Эти восемь бригад выполняют работу по обследованию сетей как высоковольтных, то есть 110-35. Также они задействованы в инвентаризации сетей по 6,10,04 киловольт. Уже обследовано порядка нескольких подстанций 110-35, обследованы сети электроснабжения в нескольких районах. Это Знаурский, Дзауский и Цхинвальский район. Ну, завтра и послезавтра работа продолжится в этом направлении. К нам также едут специалисты из Русгидро, которые завтра будут уже в Южной Осетии, которые подтвердят обоснованность и необходимость в строительстве на Зункарском водохранилище мини-ГЭС. Делегацийы уӕнгтӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Маратӕн цы бадзырдтӕ бантыст бафыссын, уыдон фӕлгӕтты. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фембӕлды сӕйрагдӕр темӕтӕй сӕ иу кӕй уыд энергетикӕйы къабазы райрӕзт, стӕй сӕ дарддӕры консультацитӕ профилон федералон министрадты. Уӕрӕсейы энергетикӕйы министрады бадзырдты фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны энергетикӕйы системӕйы уавӕрӕн алыварсонӕй аргъ хъуамӕ ӕрцӕуа. Уый ахъаз фӕуыдзӕн иууыл проблемондӕр фадгуыты сбӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ секторы дарддӕры модернизацийы программӕ саразынӕн. На совещании в Москве обсуждались также вопросы, связанные с погашением задолженности перед поставщиком Российской Федерации. То есть также речь шла о строительстве новой линии 110 киловольт, резервной линии 110 киловольт, которая необходима для развития экономики Южной Осетии, а также для бесперебойного электроснабжения, то есть для надежности Республики Южная Осетия. В рамках вот этой договоренности была организована комиссия, которая была сформирована из нескольких подведомственных предприятий Россети, Русгидро и системного оператора, ну, единой электротехнической службы, которые были направлены в Республику Южная Осетия. Нӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ бабӕрӕг кӕндзысты республикӕйы ӕппӕт районты дӕр, уыцы нымӕцы дӕрддзӕф хъӕутӕ дӕр. Отаты Алена Коцты Рауль Коцты Аида Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Нӕ бӕстӕйы размӕцыды перспективӕтӕ уыдон фӕдыл абон паддзахадон университеты ӕрдзырдтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Сӕйраджыдӕр банысан ӕрцыдысты президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты кусӕгон балцы ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ Мӕскуымӕ. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ программӕ уыд алыварсон ӕмӕ банысан ӕрцыдысты приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ. Тымбыл фынджы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ нысан Хъамболты Марат ӕмӕ Владимир Путины фембӕлды фӕстиуӕгӕн республикӕйы райрӕзты перспективӕтыл ӕрдзурын. Йӕ хайадисджытӕ хицауады уӕнгтӕ, парламентаритӕ, эксперттӕ. Уыдон ӕруынаффӕ кодтой социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон приоритеттыл. Фембӕлды модератор президенты информацион-аналитикон управленийы хистӕр Уазӕгты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ паддзахады сӕргълӕуджыты бадзырдты фӕстиуӕгӕн фӕнысангонд ӕрцыдысты стратегион вектортӕ, кӕцытӕ сты республикӕйы сомбон аразӕг. Очень многие вопросы, они являются для нас очень перспективными и фактически в определенном плане, как бы в общих контурах, мы их можем назвать определенной такой дорожной картой модернизации Южной Осетии. Я имею в виду и цифровое, переход на цифровое управление, я имею в виду и как бы новые подходы к молодежной политике, к вопросам инфраструктуры и многое другое. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Коцты Алан ацы фембӕлды политикон аспектыл дзургӕйӕ банысан кодта дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы хсӕн кӕй ис бынат стыр ӕууӕнкдзинадӕн. Банысан кӕнинаг у уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы лидер ӕргомӕй кӕй ӕвдисы йе вварс хӕцындзинад нӕ республикӕйы президенттӕм кандидат Хъамболты Маратмӕ. Особое внимание, наверное, следует уделить и политической составляющей данного мероприятия, данной встречи, поскольку Владимир Владимирович пожелал удачи Марату Аркадьевичу Гамболову на предстоящих выборах президента Республики Южная Осетия, и это необходимо расценивать как сигнал юго-осетинскому избирателю, для которого мнение Владимира Владимировича имеет определенное особое значение. Качество государственного управления, состояние инфраструктуры, доступность социальных услуг, уровень занятости и возможности для профессиональной реализации граждан формируют внутреннюю и геополитическую устойчивость республики. Одним из ключевых направлений дальнейшей работы должно стать институциональное укрепление. Речь идет о повышении эффективности органов государственной власти, совершенствовании бюджетного планирования, цифровизации государственных услуг и усилении исполнительской дисциплины. Парламенты депутат Тата Талан ацы фембӕлды схуыдта фӕстиуӕгджын. Йӕ хъусдард аздӕхта Хъамболты Мараты визиты программӕ Мӕскуымӕ кӕй уыд алыварсон. Афтӕ ма банысан кодта йӕ бирӕнымӕц фембӕлдтытӕ ӕмӕ бадзырдтӕ профилон министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕтимӕ. Парламентарийы ныхӕстӕм гӕсгӕ приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ банысангонд ӕрцыдысты лӕмбынӕг. Тата ма Хъамболты Мараты инициативӕ банымадта ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ закъондӕттӕг органты хсӕн конструктивон диалог уадзынӕн. Мы видим, что какая-то новая веха во взаимоотношениях исполнительной и законодательной власти, она есть. Из уст Марата Аркадьевича звучала конкретика. Не планы какие-то, не меморандумы, там, не какие-то соглашения, а конкретные предложения, конкретные сроки. Если мы будем те шаги делать, которые были озвучены у нас в парламенте, значит, это интегрирует Осетию, северную и южную часть. Потому что мы слышали, что основной упор делается на молодежи, и это неспроста. Мы все знаем, что сегодня самая большая проблема у нас в республике – это демография. Со своей первой встречи с депутатским корпусом Марат Аркадьевич подчеркивает, что приоритетом у нас будет молодежь. Дискусситы рӕстӕджы эксперттӕ алыварсонӕй ӕрдзырдтой бадзырдты фӕстиуджытӕм. Тымбыл фынджы иу хъуыды, иу фӕнд ӕнцой кодта. Республикӕйы разамынады стратегион хӕс у чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразын, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ туризм райрӕзын кӕнын, экономикон политикӕ хъуамӕ здӕхт уа ног куысты бынӕттӕ саразынмӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Политикон парти Алания патриотты уагъд ӕрцыд дыккаг съезд. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд президенты бынатмӕ кандидат раразмӕ кӕныны фарст. Делегаттӕ сусӕгхъӕлы цыппӕрсты фӕстиуӕгӕн раразмӕ кодтой Уалыты Мураты кандидатурӕ ӕмӕ ныр уый 8 сентябры хӕд райсдзӕн президентон ӕвзӕрстыты. Уалыты Мурат ма архайдта 2004 азы парламентон ӕвзӕрстыты дӕр. Къуырисӕры ма республикон политикон парти Алания патриоттӕн уыд ӕртыккаг съезд дӕр, цыран ӕвзӕрст ӕрцыд партийы ног сӕрдар Тедеты Дзамболат. Уалыты Мурат бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Стыр бузныг уын зӕгъын, фыццаг дӕр ахӕм кӕрӕттон, цӕмӕй бӕрозмӕ рахизон мӕ сӕлдар ныхас зӕгъон. Нӕ Ирыстон гыццыл уодам кӕрӕдзи дӕр зонынц, фӕлӕ офтӕ бакодта, фылдӕр хистӕр кародамист, алчи нӕ зоны, ӕмӕ астӕуйас нӕ сӕ. Райгуырдтӕн Мӕскуымӕ дӕр Хуссар Ирыстоны. Ахуыр фӕдӕн Уӕрӕсейы Мӕскуыйы горӕты ӕфсӕддон ахуыр. Уымӕн миныртындӕсӕм азӕй абон-иу кусын барадхъахъхъӕнӕг горӕты. Джамбулат Ильич куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ мӕ куыстӕн йӕ спецификӕ афтӕ уыдис мӕ ӕхсӕнадон куыстгӕнӕн нӕ уыдис, мӕ адӕмы раз уыйас дӕр адӕмы уыйас дӕр нӕ уыдтой. Дыууӕ мин цыппӕрӕм азы парламентон ӕвзӕрстыты хайадистон, уырдыгӕй дӕр мӕ исчи хъуыды кӕндженис. Афтӕ рауадис нӕ адӕмӕн, нӕ адӕмы ныхмӕ, афтӕ росӕ, нӕ адӕмӕй куыд равзӕрстой, афтӕ уыдис мӕ парламентӕн ахӕстӕ. Камень года 2026. Ӕппӕт уӕрӕсеон конкурсы Алайнаг диабазӕн экспертырдыгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Ацы хъуыддаг хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ республикӕйы дуркуыстгӕнӕн заводы размӕцыдыл. Ныридӕгӕн дӕр сӕ продукци стыр цымыдисдзинад ӕвзарын кӕны фӕлхасгӕнджытӕм ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис Уӕрӕсейы базарады дарддӕр дӕр ныфсджынӕй кӕй фидар кӕндзӕн йӕ позицитӕ. Хуссар Ирыстоны Алайнаг диабаз нымад ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон престижон конкурс «Камень года 2026-ы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ иууыл хуыздӕр дурыл. Конкурсы организатор у Уӕрӕсейы дуркуыстгӕнӕн цӕдис. Уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты ӕргом хъӕлӕсы бӕрцты фӕстиуӕгӕн. Конкурсмӕ рахастой диабазы кӕрдӕггъуыз фӕныкгъуызимӕ хӕццӕйӕ. Уый райста экспертты бӕрзон аргъ бирӕ критеритӕм гӕсгӕ. Зелено-серый цвет встречается не так часто, но в Южной Осетии у нас карьеры есть. Оценка происходила по физическим свойствам, механическим свойствам и по текстуре камня. Для предприятия, которое всего лишь 1,5 года работает, это большие достижения, потому что нас не только пригласили в Союз, но и наш камень вышел в финал, и мы заняли первое место. С чем я, в принципе, поздравляю и наш коллектив. Нӕ куыстуатӕн уый у хорз гъӕды бӕрӕггӕнӕн. Абарӕн кӕмӕн нӕй ӕмӕ бирӕ азты чи лӕууы, ахӕм ӕрдзон ӕрмӕг, кӕцы къахт цӕуы Хуссар Ирыстоны зӕххыты арфдӕр бынӕттӕй, банысан кодта дуркуыстгӕнӕн завод «Импульс-А»-йы проекты инициатор Хъоцыты Тадеоз. Более того, в ноябре месяце текущего года на территории Южной Осетии 16 ноября будет проходить очередная встреча Союза камнеобработчиков России и ближнего зарубежья. Конкурсы хайадисыны фадат сын фӕзынд Уӕрӕсейы дуркуыстгӕнджыты цӕдисы уӕнг кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ. Ацы профессионалон баиугӕндты сконды сты сӕдӕгай куыстхъом компанитӕ. Сӕ эксперттӕн арӕзт ӕрцыд иумиаг информацион тыгъдад. Абон завод «Импульс-А» Уӕрӕсейы базарады ныфсджынӕй фидар кӕны йӕ позицитӕ. Сӕ продукци стыр цымыдис ӕвзӕрын кӕны Цӕгат Ирыстоны, Краснодары ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты фӕлхасгӕнджытӕм. Ӕввахс нывӕзты сын ис арӕзтадон ӕрмӕджытӕ нылласын Цӕцӕны республикӕмӕ дӕр. Основными заказчиками являются Северный Кавказ, Ростов, Москва. В данный момент мы отгружаем в город Грозный. У нас мы завершаем очередной проект. Что в последующем уже переключились по заказам города Владикавказ и потом уже переходим по заявкам Краснодарского края. На сегодняшний день прорабатывается вопрос по очередному заказу, то есть благодаря этому конкурсу. Заводы кусы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Хъоцыты Тадеоз куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыстуат стабилонӕй фиды куыстмызд йӕ кусджытӕн. Фидӕны перспективӕты хъавынц сӕ хъомысад фӕфылдӕр кӕнын. Уый фадат ратдзӕн бынӕттон цӕрджытӕн куысты бынӕттӕ саразынӕн. Ныртӕккӕ завод кусы габбро-диабазыл, фӕлӕ хъавынц ӕндӕр ӕрмӕджы хуызмӕ рахизыныл дӕр. Из-за отсутствия технических возможностей на втором карьере у нас не проведено электричество, из-за этого мы не можем пока добывать наш камень. Розовый мрамор. Сӕ ассортименты бордюртӕ, тротуарон ӕмӕ ӕмбӕрзӕн плиткӕтӕ, брусчаткӕ ӕмӕ ӕндӕр арӕзтадон ӕрмӕджыты хуызтӕ. Кокойты Анжела, Пететы Али, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Алы абоненты фиппаинаг дӕр хынцыд цӕудзӕн ӕмӕ бынаты сӕвзӕргӕ техникон проблемӕтӕ та оперативонӕй иуварс ӕрцӕудзысты. Компани «Остелеком» нырма йӕ куысты ӕмбӕлд ныхдуртыл ӕмӕ уый ӕндӕвта бастдзинады гъӕдыл дӕр. Нӕ исӕн къордӕн куыд фехъусынчындӕуыд, афтӕмӕй проблемӕтӕ иуварс кӕныныл бакуыстой компанийы специалисттӕ ӕмӕ куыст цадӕггай биноныг цӕуы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья. Мегафоны бастдзинады абоненттӕ ногӕй исдзысты СМС-хъусинӕгтӕ, кӕд ӕмӕ регистраци рацӕуой популярон маркетплейстыл, уӕд. Дӕргъвӕтин рӕстӕг цыбыр сервисон номерты авторизацийы фӕстиуӕгӕн хъусинӕгтӕ нӕ цыдысты. Цӕй аххосагӕн хуымӕтӕджы цифрӕйон сервистӕй пайда кӕнын уыд зындӕр. Проблемӕ бандӕвта цалдӕр стыр интернет-платформӕйыл, уыдоны хсӕн Авито, Wildberries ӕмӕ ӕндӕртыл. В ходе мониторинга обращений наших абонентов, которые поступают в наши офисы, а также публикуются в самых популярных социальных сетях, мы выяснили, что на протяжении определенного времени, в течение апреля, мая, июня, наши абоненты сталкивались со сложностями при получении смс-сообщений при регистрации, при авторизации в таких сервисах, как Авито и Wildberries. Остелеком-ы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мобилон бастдзинады гъӕд баст у ӕрмӕст тагъд интернет ӕмӕ стабилон звоноктыл нӕ. Ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпытӕй кусой цифрӕйон сервистӕ, социалон хызӕгтӕй суанг маркетплейсты онг. На текущий момент СМС от этих сервисов работают в полной мере. Любой житель Южной Осетии может зарегистрироваться в них и авторизоваться без каких-либо сложностей. Куыст фӕстӕмӕ сӕндидзын кӕныныл бакуыстой компанийы специалисттӕ, инженертӕ ӕмӕ онлайн-сервисты техникон командӕтӕ. Цӕй фӕстиуӕгӕн СМС-тӕ сӕ бӕлвырдгӕнӕн къодтимӕ ногӕй цӕуын райдыдтой абоненттӕм штатон режимы. В первую очередь нам было необходимо понять, в чем заключается сложность и с чем необходимо работать. Выяснили, что со стороны Мегафон Южной Осетии, со стороны Остелекома каких-либо сложностей нет. Для дальнейшего решения проблемы мы обратились к руководству этих самых сервисов, к руководству Авито и Wildberries. Компанийы ма нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, кӕд ӕмӕ абоненттӕм фӕзына фарстытӕ, науӕд фиппаинӕгтӕ мобилон бастдзинады ӕмӕ хӕдзарон интернеты фӕдыл, уӕд домдӕуы фехъусын кӕной Цхинвалы, Дзауы, Знауыры ӕмӕ Ленингоры уӕвӕг офистӕм, науӕд та социалон хызӕгты ӕмӕ мессенджерты уылты официалон страницӕтыл. Мобилон операторы минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ алкӕцы абоненты фиппаинаг дӕр бакуыст рацӕуы компанийы специалистты рдыгӕй. Бынат цы техникон проблемӕтӕн разыны, уыдон та оперативонӕй иуварсгонд ӕрцӕуынц. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй нӕ уарзон парчы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд фӕзуат, цыран ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр хъӕлдзӕг рӕстӕг ӕрвитынӕн. Ам сывӕллӕттӕ стыр цымыдисимӕ зонгӕ кӕнынц хъазӕн зонӕтимӕ ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй сты ныййарджыты хъусдарды бын. Улӕфӕн бынатӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Сабибонты афон баст у ӕрмӕст хъазӕнтимӕ нӕ, фӕлӕ ма ахӕм бынатимӕ, кӕм ис гӕнӕн хъазын ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй рӕстӕг ӕрвитын. Ныры рӕстӕджы растдӕр ахӕм бынат ссис Пионерты парк. Уый йемыдзаг у сывӕллӕтты ӕнӕмӕт ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕй. Активон улӕфт чи уарзы, уыдонӕн фӕзуаты ис батуттӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон хиирхӕфсӕнтӕ. Ам сывӕллӕттӕ сахатгай хъазынц ӕмӕ исынц ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ. Цалынмӕ сабитӕ хъазӕн зонӕтимӕ зонгӕ кӕнынц, уӕдмӕ хистӕрдӕр кары сывӕллӕттӕ та сӕ тыхтӕ ӕвзарынц, чи сӕ тагъддӕр ӕмӕ цырддзастдӕр у, уымӕй. Чысыл фалдӕрӕй та сӕм сӕ ныййарджытӕ дарынц сӕ хъус ӕмӕ сын райынц сӕ ӕнтыстытыл. Ног хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ бынмӕ бырӕн зонӕтӕ систы тынг популярон. Уый иуыл хуыздӕр сӕхиуыл ӕнкъарынц, кӕмӕн арӕзт ӕрцыдысты, уыцы сабитӕ. Мне нравится на качелях качаться. Мы тут каждый день, можно сказать, приходим. На горках очень хорошо. Мне больше всего нравится качаться на качели, скатываться с горок. Здесь очень хорошо. Я хочу попробовать поиграть на батутах. Здесь есть очень прикольные горки, есть лазилки, по которым можно прыгать, бегать. Если кто-то потеряется, его сразу найдут, потому что тут, ну, как сказать, много детей, но здесь все очень хорошо видно. Бегиаты Давид бузныджы ныхӕстӕ загъта горӕты администрацийӕн ахӕм хӕрзфадат бынат саразыны тыххӕй, цыран сӕ рӕстӕг иумӕйагӕй ӕрвитын сӕ бон у ӕнӕхъӕн бинонтӕн. Я очень уважаю тех, кто старался для других детей. Например, такую чудесную площадку построили, несколько качель, тут не то, что там одна была. Горки такие классные сделали. Давно не катался на таких спираликах. Уважаю нашу администрацию. Спасибо тем, кто сделал вообще этот парк и вот такую чудесную атмосферу. Ног фӕзуат ӕрмӕст сывӕллӕттӕн не ссис уарзон бынат, фӕлӕ ма ныййарджытӕн дӕр. Дыгъуызты Алена зӕгъы, зӕгъгӕ, фӕзуаты тезгъо кӕнын си ӕхцонхӕссӕг цау. Бинонтимӕ баулӕфынӕн дзы фӕзынд хуыздӕр фадӕттӕ. Ӕз мӕ сывӕллӕттимӕ тынг арӕх фӕсӕн ацы паркмӕ мӕ иуджы дыууӕ качеля уыди. Мӕ иу очереди лӕууыдыстӕм, богъалмӕ кӕсалынмӕ иу сывӕллон рахиза, иннӕ мӕ иуӕй хатт афтӕ дистой нӕ бахаудыстӕм, цӕмӕй сывӕллон качеля кӕна. Мӕ тынг довольны стӕм, уже столько качель, хсӕз качеляджи, даже стейтӕн дӕр, родительтӕн дӕр. То есть сӕмӕй дӕ сывӕллон площадкӕйы хъазай тыххӕй дыкъомасаймӕ, скамейкагураймӕ, кӕмдӕр дард бадаймӕ нӕ уыныс. Большое спасибо, что сын ахӕм детский площадка сарӕзтой. Банысан кӕнинаг у уый, ӕмӕ фӕзуат цыфӕнды нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ма уа, йӕ хуыз ын бахъахъхъӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иумӕйаг тыхтӕй. Хъыгагӕн, арӕх ам зӕххытыл кӕлдтытӕй фенӕн ис пластикӕй мигӕнӕнтӕ, адджинӕгты тыхтонтӕ, хъазӕн предметтӕ ӕрцӕуынц цъӕл ӕмӕ пырх. Цы дзы ӕрцыд арӕзт, уыдоныл аудын аразджыты хӕс нал у. Уый у чи йӕм цӕуы хиирхӕфсынмӕ, уыдон хӕс гыццылӕй стырмӕ. Сейчас очень много качелей. Когда что-то ломается, сразу все ремонтируют. Но это сейчас было первый раз, и мне здесь очень нравится. Когда я прихожу на площадку и вижу мусор, мне становится обидно, потому что такая хорошая площадка, не хочется, чтобы на ней был какой-то мусор. Хочется, чтобы она всегда оставалась чистой, как ее построили. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕй зонынц, хъазынӕн иуыл зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр бынат у, сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд кӕм у, растдӕр уым. Улӕфӕн тыгъдады сырӕзт ӕрмӕст территорийы хӕрзарӕзтады фарстыл нымад нӕ цӕуы, фӕлӕ у нӕ кӕстӕрты амондджын сабибонмӕ чысыл хайбавӕрд бахӕссын дӕр, кӕцы йемыдзаг у хъӕлдзӕг худт ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлӕбайӕ. Абон сӕ хъӕлдзӕгдзинады ӕвдисӕн у, ног хъазӕн комплекс сын кӕй ссис иууыл уарзондӕр бынат. Алина Эльфимова, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарастӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын цыппар, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.